Honalau, o tohi o Daniela, vahe uloaki. Daniela, vahe uloaki. Ihono tolu tau, o pule a sioa kimi, ko tu isiuta, na ea o ki Jerusalema a Nebkanesa, ko tu I Babylone, o ne tau ia. Pena tuku e Adonai ki hana ni ma a sioa kimi, ko tu isiuta. Moi nau ni ihi o e fale o Elohimi. Pena ane avea ke fonua ko saina ke fale hono o tua. Pena e whakahu ai nau ke fale koloa o hono o tua. Pena folofola e tui ke aspe nasi ko e pule o e nau kau I unoke. Ke omihani ihi o ha Isleli. Io me e hako o I tui mo e hou e ki. Koni tarawou o kui kai hana o mere. Pea whakaofo ofa. Ko loto matala. Ki he poto ki he kehe mo ilo mea. O nau malawa ai sivi. Ai ngahi whakakau kau. Pea kuai hana o mawhai. Ki whakawheao I he palasi o I tui. Pea ke nau ako ki nau tolu. I he poto mo e lea ai kau kalitia. Pena e wahe ma nau tolu he tui hanau oho. I aho kotoa be me he inasi o tui. Pea me he kawa na ne inu. Ke tauhi aki ki nau tolu o tolu ta. Pea hiria ke nau tu I he ao o tui. Pea I te ki nau tolu me he hasiuta na iai a Daniela, Ananaia, Misaeli, mo asala ia. Pea koe eiki o kau ino ke na ne whakahingoa ki nau tolu. O ne ui a Daniela ko peleti sasa. Pea ko Ananaia na e uia ko Setaleki. Pea ko Misaeli ko Mesake. Pea ko Asalaia ko Abednego. Kāna I tutu ni Daniela e honoloto. E kai tene tuku ke uri aki ai nasi o tui. Pe koe kawa o kune inu. Ko ia na ne kole ki he eiki o kau ino ke. Kene atame ai. Pea kua tuku e Elohimi ke lelei ia ai eiki o kau ino ke. Ia Daniela. Pea kene matu aki ofa ki ai. Pea tali he eiki o kau ino ke Daniela. O kua manawahe te lia hoku eiki koe tui. Aia ko ne wahe ho mo mea kai ho mo winu. He koe umaa kene mea ki ho mo mata o ku kovihifo I kau talawou. O ku moutou mea. Pea ngali tu tāmaki ai hoku ulu. Me he tui I te ki moutolu. Pea lea Daniela ki he se tuata. Aia ko wahe he eiki o kau ino ke Daniela. Ananaia, Misaeli, mo asalaia o pehe. Whamole mole ka ke ahi I ho aho hongo fulu. O omi mohuku kai mei pe ke mautokoni aki mo e vai ho mawinu. Pea ke toki sivi ho mau fotunga I ho ao. Mo e fotunga o kau talavou o kukai a inasi o tui. Pea ki toki whai ki ho kau tamai o eiki ko ki mautolu o whakatatau ki ho wakai. Pea na ni whakaongo ke teki nau tolu I he mea ko ia. O ni ahi ki nau tolu o aho hongo fulu. Pea he osi ai aho e hongo fulu na I haho nau fotunga o nau whakaofo ofa mo sinoangi ki nau tolu na I tokoni me he inasi o tui. Ko ia nai ave e se tuata a inasi mea teki nau tolu. Mo nau waine inu o ne ange ke teki nau tolu ai mo huku ka ipe. Pea ko tu unga talavou e toko whaa ko ia. Nai ange ki ai e Elohimi ai poto mo e mawhai I he ngahi tohi kotoa mo e ilo mea. Pea ko Daniela nai uhinga ki ai ngahi whahinga visone mo e misi.
Pea i he osi ai taimi ai ana e folofola e tui e toki omi ai ki nau tolu. Na e whakahu ki nau tolu he eiki o i kau ino ke ki he ao o Nebkanesa. Pea whe folofola ai tui mo ki nau tolu. Pea na i kai ho nau ko toa hatatau mo Daniela, Ananaia, Misaeli mo Asalaia. Ko iha na nau whe au mo i tui. Pea ka ai ha mea ana e whe hui ki ai he tui o kau ki he poto mo i whakakau kau. Nā ne wakai o nau poto hake o tātu o hongo fulu i he kau skalaipe kotoa pe mo i kau mahaki i hono pule anga kotoa. Pena e au a Daniela ki he uluaktau o Kingi Kolesi. Amen.